yog dab laug Lis Pov nkawd rooj plig khi tes na. Nkawd los sib sau ua neej lawm ces hnub no rooj plig khi tes rau nkawd na. Ces no yog nkawd cov duab. Cov no yog qhob noom, qhob noom no, npis thiab dawb no. No qhov chaw thaij duab na, qhov chaw thaij duab. Los no peb rub cov tsev ntau ntau ntawm no, cov tsev ntawm no yog ib pliag tuaj noj mov no na, peb yuav rau mov ces rau mov los ces yuav noj mov no na. Ces qhov no qhov chaw noj mov na. Lawv tab cov paj zoo nkauj rau no na. Tab tom hu plig na, tus hu plig na. Los thaij duab na, thaij duab nrog dab Lis Pov thiab niam dab laug nkawd. Ok, nyob twj pem nej. Ua, muaj lub foos thiab. Los muaj luag lub foos. Ok, go. Take picture of them. Take it, take it, cheese, cheese. Thaij haib kawg. Coob kawg li. Ib ob peb plaub tsib. Is he recording? Who teach y'all to say ib ob peb? Everybody? Okay, lub npaum uas thaub thiaj yog. Tej zaum nyob tib neeg xav tuaj pauj tso ntawd. Koj xav pauj los tau ib yam. Koj muab koj phauj nrog ib. Tes no. Hnub no, Hais lus mas yeej hais txhua, cov laus mas twb tom los ua txaj, txaj mas ev mas tub tuag kev puv tsev. No teb chaws no tsis nrov, tsis paub. Ua neej mas kom txhob yuav dab ntub thiaj tau nyiaj tau kub los puv hub no. Thov, yuav mus tod. Hnub no yog hnub no, hnub no yuav coj, yuav no koj niam thiab los koj ua niam los tas no, ces hnub no na yuav txiv, yuav hais coj ua niam ua txiv, ntawd hnub no coj los mas kom ob tug me nyuam mas no kom ib xyoo ob tug kiag ntxiv lawm. Peb tab tom yuav, peb tab tom yuav, peb tab tom yuav txiav khej lawm. What about these lights? Okay, okay, me and Kenny. Oh, okay. Wait, you. This real quick. We're gonna take a picture of this, but Cov sab no, cov sab no zoo li ci ci ne. Nej thaij tau pom zoo a, kuv thaij video zoo cov tsis pom zoo a. You gave your camera to who? Oh, me? Qhov no mas pom zoo os. Okay. Can someone take a, okay. Oh, yeah. You got so many photos, I'm so sorry. Nej thaij rau Kenny nkawd sab koj na. Okay. You have to come out. Here? Yeah. They just want me to hold this one, yeah. Yeah, 'cause they're gonna record it with the Okay, you can look over here. One, two, three. Okay, I took, like, three photos. Okay. Are you recording or are you taking pictures? Me? Yeah. She's recording. Okay. Recording now. Not right now though, but I took. Okay. Okay. All right. Okay, ces nej thaij no das mas, 'cause das twb mus hauv peb los ne. Thaij no, thaij pem, wb mus hauv, thaij no tas ces thaij pem. Ok, tij laug, kuv thaij. One, two. We're gonna record for Durham. Rov tom txhia khej lawm. Ces tsis nqa lub tais rau nkawd, nqa pom. Yog, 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 yog. Oh, dang, I just saw her cry. I missed that part. Oh, maybe he has it. Oh, yeah, yeah, yeah. You guys want some? I want to try it. I really do. Yeah. So I think look good. So.